Cek, cek, cek. Tes. Tes. Tes, tes. Tuh, langsung mati baterainya itu. Tes. Belum suara, Bob. Tes. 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 Tes, selamat wari Kamis, tes. Tes. Halo, tes. Selamat wari Megara, tes. Cek. Tes. Cek, satu, cek. Cek. Tes. Tes, cek, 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 tes. Cik, cik, cik. Cik, cik, cik. Tes, satu, dua, tes. Tes, tes. Cek. Cek. Masuk, Bang. Tes, satu, dua, tes. Cek. Turang ras senina si kelengi Tuhanta Jesus Kristus. Mari dage sibenaken i bas kebaktenta peringeten Tuhan Yesus nangkih ku surga. Mari sipuji Tuhan lebe arah Kitab Ende-endenta nomor 149, siendeken ayat si pemena saja. Meriah sora endenta e, ku surga kap Tuhanta. Aminna kita susah pe, bagi diek rajangta, la kap ateta ternele, sieteh i ja Tuhanta e. I je pe pagi ninganta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, erkiteken igejapken kami lias perkuah ateNdu si tetap nemani kami. Sepe Tuhan ngataken bujur kami man baNdu, erkiteken enggo ka kami taruhkenNdu ku ingan pertotonNdu enda, i ja Tuhan bas wari Kamis enda, emkap kami peringeten Tuhan Yesus nangkih ku surga. Bas kebaktin enda pe Tuhan, Kam jadi sukut bas tengah-tengah kebaktin kami enda, Kam si masu-masu kami kerina, Kam pesikap ukur kami, si mereken Kesah Si Badia man kami gelah kerina rangkaian acara enda pe Tuhan banci erdalan alu mehuli. Terlebih pe Tuhan, Kam si masu-masu man pendeta kami si nehken kataNdu bas wari enda, Kam si masu-masu ia i bas kerina persikapenna, gelah alu bage banci pe erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan si liturgi, emkapken diaken Nande Iman Ginting Tuhan, Enda pe Tuhan Kam si masu-masu i bas kerina persikapenna, gelah alu bage pe Tuhan banci arah liturgi enda banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan, ertoto kami man kerina kami perpulungen, Kam si masu-masu, terlebih man perpulungenndu si bas perdalanen pe Tuhan, Kam si mpercepat langkahna, bage pe perpulungen si la banci reh ku gereja enda pe Tuhan, la teh kami kai alang abat, tapi tek kami Kam si masu-masu, Kam si mereken kesehaten, gelah alu bage Tuhan, banci pe ia gejapkenna keleng atendu si tetap nemani ia. Bage pe Tuhan, kebaktin kami serahken kami ku tanNdu, terlebih Kam si masu-masu man kami kerina si ertugas bas paksa enda, baik organis, song leader, bage pe anak-anak kami multimedia pe kerina Tuhan, Kam si masu-masu, gelah alu bage banci pe erdalan kebaktin kami enda alu mehuli. Gereja enda pe Tuhan, bas lingkungan enda endesken kami ku tanNdu, Kam si masu-masu, gelah arah kehadiren kami pe banci dat kedamen lingkungan kami enda kerina i bas gelar Tuhan. Enda Bapa toto sembah kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. I bas kata penaruh, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pe pagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kinirsadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngelakoken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Alu mehamat ras kita kerina tedis, mari kasih puji Tuhan arah Kitab Ende-endenta 149, sendeket kari ayat 2. Enggo tangkas kegeluhen e, di Surga enggo kap talang, ibahan Tuhan me kepe, liasna la teralang, ipakeNa ingan je, man si megiken sora e, janahna ukur malem. Votum ras salam. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata ntah pe invokasio. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia." Markus 16 ayat 15. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 127, ayat si pemena ras si peduaken. Yesus Tuhanta, nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam man ikutenken kami, tegu kami pe lah ku Surga e. Tegu kami min, la terkelin kin. Kam min si mulahi kami, i bas musuh kami nari, si ni doni e. Tegu kami pe. Alu mehamat perpulungen kundul kam kerina. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus si ibacaken secara responsoria. Jesus Kristus enggo ncidahken kiniulin pendahinNa alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 150, ayat si pemena ras si peduaken. Siraskenlah, sipuji kerina, Tuhanta i kiniulinna. Kunduli kursi kerajan, ku je ukurta min siban, i jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Di Ia kal nge pengulunta, si bujur saja man Gurunta, e kita ginem-gem nakap, si arus ngikut pe tetap enggo ipesainna lin e, ku Surga kita lah dage. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminan si enggo isikapken Dibata man banta, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng nggo dung. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Enggo nge sijagai geluhta gelah tetap ersada ras Kristus, paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dung. Marilah siakoken dosa ras kearun ateta man Dibata arah kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 377 ayat si pemena ras si peduaken. Kuakuken me dosangku i lebe Tuhan. Megati aku lalap bas kegeluhenku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Keleng atendu, pengarapenku, i teruh perkuahndu malem me pusuhku. Erlebuh aku bandu, o Yesus Tuhanku. Alemi min, o Bapa, salah ras lepaku. Keleng atendu, pengarapenku, tedeh teku ngidah belinna perkuahndu. Keleng atendu, pengarapenku, tedeh teku ngidah belinna perkuahndu. Alu mehamat perpulungen ipindo tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sabap Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang labo Kukataken bage bandu." Johanes 14 ayat 2 ras ayat 18. Sipuji Tuhan, simpetetap ukurta alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 305 ayat si pemena. sidengkehken persembahen pujin i bas PJJ Rawalumbu nari. Terpujilah Tuhan, bujur sikataken man PJJ sektor Rawalumbu. Gundari seh kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur 68 ayat 8 seh 19, si ibacaken arah responsoria, kami kari ayat si genap, kam kerina perpulungen ayat si ganjil. Masmur 68 ayat 8 seh 19. Ibacaken secara responsoria, kami kari ayat genap, perpulungen kari ayat ganjil. Mazmur 68 ayat 8 seh 19 bagenda katana. O Dibata, tupung bangsaNdu ibabaindu erdalan arah taneh si mesawang, iberekenNdu udan meder, dingen taneh tenggiring ipelimbaruiNdu. Tuhan mereken perentah, e maka nterem diberu-diberu maba berita. Tempas nderapati si nilapisi salu pirak, dingen kabangna erndilap-ndilap erkiteken emas murni, engkai maka kam tading i bas karang biri-biri tupung paksa erperang? Deleng Basan lanai tanggung ganjangna, deleng e melala ancu-ancukna. Salu gereta si enteguh buena meribu-ribu, reh Tuhan Sinai nari ku inganNa si badia. Tuhan nari ku ingan si meganjangna, ingan e jadi inganNa tading, ibabaNa nterem kalak tabanen, i bas pemberontak nari pe la tuhkenNa persembahen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ertoto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda kami mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Idah kami kuga belinna kuasa Tuhan, si icidah Tuhan, cidahken Tuhan i bas geluh kami tep-tep wari. Terpujilah Kam, Tuhan. Genduari seh paksana kami ndengkehken kataNdu. O Kesah Si Badia, petenenglah pusuh ukur kami. Pengasuplah kami ngangkai kataNdu, Tuhan. Bereken kepentaren man serayanNdu guna nehken kataNdu alu mehuli man kami kerina. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Salom mejuah-juah, selamat pagi si mehuli man banta kerina. Sehat-sehat kita kerina ari? Puji Tuhan. Em si jadi pengarapenta, i bas tep-tep wari kegeluhenta, Dibata mereken man banta kejuah-juahen. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari sibuka Pustaka Si Badia, bahan khotbah i bas kita mperingeti kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, e me kap i bas Kitab Perbahanen Rasul 1 ayat 6 seh 11. Perbahanen Rasul 1 ayat 6 seh 11, iogeken kami man banta kerina, bagenda nina Kata Dibata. Jesus iangkat ku Surga. Asum rasul-rasul pulung ka ras Jesus, isungkunna Jesus nina, O Tuhan, genduari kin ateNdu manteki kerajan e? Erjabap Jesus man rasul-rasul nina, "Kerna si e BapangKu metehsa. La perlu ietehndu ntah ndigan jadi. Tapi ialokenndu pagi gegeh, asum Kesah Si Badia seh man bandu. Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban i Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda." Kenca ikatakenNa si e, iangkat Ia ku Surga, i lebe-lebe rasul e nari. Jenari lit embun ngeligengi Ia erbahanca lanai Ia idah rasul-rasul e. Asum rasul-rasul e natap denga ku langit, kempak Jesus si enggo lawes e, rempet tedis dua kalak dilaki i deherna, uisna mbentar. Nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bagi enggo idahndu Jesus iangkat ku Surga, bage ka Ia pagi reh mulihken." Terjeng jenda, ogenta Perbahanen Rasul 1 ayat 6 seh 11. Terjeng jenda ogenta Perbahanen Rasul 1, Perbahanen Rasul 1 ayat 6 seh 11. Kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga, i bas wari si sendah, naksiken Jesus ku belang-belang doni. Naksiken Jesus ku belang-belang doni. Senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas perdalanen kegeluhen Tuhan Jesus, Jesus enggo nggejapken kiniseran. Enggo ipakuken, mate, ikuburken, keke i bas si mate nari. Sebab Dia hidup ada ari esok, nina ndai puji-pujin i bas PJJ Rawalumbu. Ertina lit kegeluhen si rasa lalap i bas Tuhan. Janah kenca Ia keke i bas si mate nari, 40 hari Dia sebelum naik ke surga. Selama kehidupannya, kenca Ia keke i bas si mate nari, icidahkenNa diriNa man ajar-ajar. Seh maka ajar-ajar me si naksiken kerna Yesus si enggo keke e. Ya. Ajar-ajar, para murid yang menjadi saksi atas kebangkitan Yesus, atas Yesus yang sudah mengalahkan maut. Bahkan ada murid Yesus yang meragukan kebangkitannya. Tapi akhirnya dia juga percaya. Thomas akhirnya percaya Yesus sudah bangkit. Karena Yesus menyuruh dia, "Cucukkanlah jari tanganmu ke tanganku bekas luka ini." Janah seh paksana i bas bahan khotbahta enda, Perbahanen Rasul 1 ayat 6 seh 11. Tupung paksa si e, rasul-rasul, ajar-ajar Tuhan Yesus, pulung ras Jesus. Ya, berdasarkan pertanyaan yang disampaikan para murid, rasul-rasul kepada Yesus, kai nina? Penungkunen rasul-rasul nina i bas Perbahanen Rasul 1 ayat 6. Asum rasul-rasul pulung ka ras Jesus, isungkunna Jesus nina, "O Tuhan, genduari kin atendu manteki kerajan Israel mulihi?" Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Para murid yang sudah menyaksikan kebangkitan Yesus, mereka masih terus berpikir bahwa Yesus itu menjadi raja secara duniawi. Kerajaan di dunia ini saja yang mereka pikirkan, sehingga kai nina, "O Tuhan, genduari kin atendu manteki kerajaan Israel mulihi." Ya. Mereka berpikir, kapan Yesus akan membalaskan pemerintahan Roma yang sudah menyiksa dia, yang sudah membuat Yesus menjalani jalan salib, yang sudah membuat Yesus dicambuk, Yesus disalibkan. Ajar-ajar bage denga i bas perukurenna. Mereka masih berpikir kerajaan-kerajaan dunia ini. E maka manteki kerajaan Israel mulihi nina. Mereka dia ini, kedamen i doni enda ngenca. Sebenarnya, yang Yesus lakukan dengan mengalahkan kuasa maut, bangkit dan naik ke surga, ya, hendak mengatakan bahwa Ia adalah Raja di atas segala raja di bumi dan di sorga. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Penungkunen rasul-rasul enda, ya, apa yang dijawab Yesus kepada mereka? Yang pertama, Tuhan menetapkan menurut kuasa-Nya. Nina i bas Perbahanen Rasul 1 ayat 7, erjabap Jesus man rasul-rasul nina, "Kerna si e BapangKu metehsa. La perlu ietehndu ntah ndigan jadi." Ya. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Atas apa yang Yesus lakukan dalam kehidupan-Nya, dalam pelayanan-Nya, dan apa yang hendak akan Dia kerjakan, ya, Tuhan menetapkan menurut kuasa-Nya, bukan atas kehendak manusia, tidak. Semuanya adalah oleh karena Tuhan. Kerna si e BapangKu metehsa, la perlu ietehndu ntah ndigan e jadi. La perlu ietehndu. E maka kenca Yesus nangkih ku surga, kedatangan Tuhan yang kedua kali kita tidak tahu kapan itu, tanggalnya, waktunya, jamnya. Kapan, tidak ada yang tahu. BapangKu metehsa. Oleh karena itu, apa yang dilakukan Yesus dalam kehidupan-Nya adalah sesuai dengan kehendak Bapa-Nya. Tetapi apa yang diharapkan Yesus bagi para murid? Yang kedua, mari kita lihat, kuasa menjadi saksi. Ketika Yesus naik ke surga, apa yang diharapkan Yesus bagi para murid? Kuasa untuk menjadi saksi. Dalam ayat yang ke-8 dikatakan, "Tapi ialokenndu pagi gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu." Kesah Si Badia. Kesah Si Badia, ya, Roh Kudus ada dalam kehidupan, ada dalam diri orang yang percaya kepada Tuhan. Janah kam me pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban. Kita menjadi saksi Tuhan bagi banyak orang. I Jerusalem, i daerah Judea ras Samaria, seh ku belang-belang doni enda. Roh Kudus. Kalau kita lihat dalam Kisah Para Rasul 2, Roh Kudus dicurahkan hari Pentakosta. Ya, 50 hari setelah kebangkitan Yesus. Di GBKP itu yang kita akan perjamuan kudus setelah kita mengikuti pekan doa pada hari Pentakosta. Jadi, Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. Selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, sebagai seorang yang percaya kepada Tuhan, ya, ialokenndu gegeh asum Kesah Si Badia seh man bandu. Roh Kudus ada dalam hidup kita. Ya, ketika Roh Kudus ada dalam hidup kita, memampukan kita bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang, banyak orang percaya kepada Tuhan. Jadi setiap orang yang percaya kepada Kristus menjadi saksi Tuhan bagi banyak orang. Dia akan membawa kabar sukacita bagi banyak orang. Dia akan membawa damai sejahtera bagi banyak orang. Dia akan menjadi saksi-saksi Tuhan di mana pun berada. Bukan membuat kekacauan, tidak. Ya. Orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus, dia akan membawa damai sejahtera di mana pun dia berada. Orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus ketika bersaksi tentang Tuhan, bagi banyak orang, meskipun banyak tantangan, pergumulan yang dia hadapi, dia akan tetap kuat, dia akan tetap tegar bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Dia tidak akan undur, tetap setia melayani Tuhan, apa pun tantangan yang dihadapi. Ya, tantangan apa pun yang dihadapi. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, bagem si isehken Tuhan Jesus man ajar-ajar. Ialokenndu Kesah Si Badia, kam pagi naksiken kerna Aku man kalak si deban. Ya, pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku. Artinya, bersaksi tentang Tuhan, adi ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma arah kegeluhenta. Adi jadi saksi kerna Tuhan, me naksiken kerna perbahanen Tuhan si mbelin. Adi Dibata mabai perdamen, kedamen, keselamaten, membawa sukacita, damai sejahtera. Orang-orang yang dipenuhi Roh Kudus adalah orang-orang yang membawa sukacita, damai sejahtera, ya, kepada banyak orang. Em dahinta selaku gereja. Ya, bahan PJJ kita minggu ini juga kan tentang ini ya, bersaksi tentang Tuhan. Aku reh ndahi kam. Bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Yang ketiga, apa yang disampaikan? Ya, Yesus naik ke surga. Kenca isehken Tuhan Jesus kai si ipesehna man ajar-ajarna ndai i bas ayat 8. Kenca ikatakenna i bas ayat 9 seh 11 ituriken kerna Jesus nangkih ku surga. Yesus naik ke surga. I bas ayat 9 nina, kenca ikatakenna si e, iangkat Ia ku surga i lebe-lebe rasul e nari. Jadi memang rasul-rasul, ya, para rasul yang ada pada waktu itu menjadi saksi mata secara langsung. Menyaksikan secara langsung. Jadi ada yang menyaksikan benar-benar kenaikan Yesus ke surga. Bukan cerita fiksi belaka, tidak. Tapi memang ada orang yang menyaksikan secara langsung. Dan kalau kita baca selanjutnya, dalam ayat 10, rempet tedis dua kalak dilaki, idaherna, uisna mbentar. Ingat cerita tentang kebangkitan Yesus ketika Maria Magdalena dan Maria yang lain pergi ke kubur Yesus untuk merempah-rempahi tubuh Yesus. Pada waktu itu ada juga dua orang malaikat, ya. Ya, ada dua orang malaikat. Di sini kembali diulangi lagi. Rempet tedis dua kalak dilaki idaherna, uisna mbentar. Kai nina man rasul-rasul e, "O kalak Galilea, engkai maka kam tedis natap ku langit? Bagi enggo idahndu Jesus iangkut ku surga, bage ka Ia pagin reh mulihken." Jadi, ada para murid yang menyaksikan dan diteguhkan juga oleh para malaikat yang hadir pada waktu itu ketika Yesus naik ke surga. Ya, lit si naksikenca. E maka senina ras turang i bas gelar Tuhan. Adi bage kal Dibata enggo ncidahken kuasaNa si mbelin. Yesus enggo nangkih ku surga. Ya. Yesus nangkih ku surga kai nina i bas Pustaka, nikapken ingan man kalak si erkiniteken man baNa. E maka berita keselamatan elah, ya, kabar baik inilah yang harus kita sampaikan kepada banyak orang. Pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku. Nina i bas Matius 28 ayat 19 seh 20. Dan janji penyertaan Tuhan, Dia tetap sampaikan kepada kita. Karena itu kita sebagai orang percaya kepada Tuhan punya tanggung jawab bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Seh ku belang-belang doni. Sampai ke ujung dunia. Mungkin kita tidak harus sampai ke berbagai belahan dunia. Bisa saja dalam tempat kita bekerja, ya. Dalam tempat kita bekerja, mungkin saja ada orang, oke, kita kalak Medan nari kutanta. Mungkin ada juga orang Kalimantan. Mungkin ada juga orang dari berbagai daerah lain. Kita bisa sampaikan kabar baik bagi mereka melalui sikap perbuatan kita, bukankah? Melalui pekerjaan yang kita lakukan sebagai salah satu cara memberitakan Injil kepada banyak orang dengan mudah. Bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan. I bas ogenta ndai, Mazmur 68, ayat 8 seh 19, ini adalah Mazmur kemenangan. Mazmur kemenangan. Ituriken pemena kuga Dibata erkuasa. Tupung paksa bangsa Israel ndarat Mesir nari, Dibata erkuasa mabai bangsa e ndarat, Dibata erkuasa ncukupken kai keperlunna, Dibata erkuasa nemani kegeluhenna mereken tiang awan pada siang hari, tiang api pada malam hari. Betapa Tuhan berkuasa dalam hidup umat-Nya. Bage ka pe i bas kegeluhenta, Tuhan berkuasa atas hidup kita, atas apa yang kita lakukan, kita kerjakan. Si peduaken, Dibata mereken kemenangen man bangsana tupung erperang. Dalam perjalanan kehidupan umat pilihan Tuhan, mereka menghadapi para musuh dan Tuhan menolong mereka ketika mereka tetap mengandalkan Tuhan. Dan mereka tetap setia ersembah man Dibata. Bagem kegeluhen kalak si erkiniteken man Tuhan, yang mau bersaksi tentang Tuhan. Kita sebagai gereja Tuhan, ya. Tugas gereja apa? Bersaksi, bersekutu, melayani. Hari ini tentang bersaksi khususnya, ya. Kita menyaksikan tentang Tuhan bagi banyak orang. I bas invokasio ndai Markus 16 ayat 15 kai nina, kerna naksiken Jesus ku belang-belang doni, jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina doni enda." Itu yang menjadi tugas kita, tanggung jawab kita secara pribadi. Selaku kami pandita, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus Moria, Mamre, anggota kerinana, ya. Kita bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Ada kisah seorang misionaris yang bernama David Livingstone. David Livingstone, dia menyampaikan misi di daerah Afrika pada tahun 1800-an. Dia adalah seorang Skotlandia, tapi dia terbeban dengan pelayanan ke daerah Afrika. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, pada waktu itu dia adalah seorang dokter. Dalam kisah kehidupan David Livingstone, dia mengatakan bahwa, "Ke mana saja, Tuhan, aku siap sedia. Apakah di kota besar atau di dalam rimba sekalipun, aku siap untuk menyampaikan kabar baik tentang Tuhan bagi banyak orang," dan itu dia lakukan. Pada suatu malam, dia mendapat kabar ketika ada di pedalaman Afrika. Pada waktu itu, sebagai seorang dokter, dia mendapat kabar bahwa ada seorang budak di kedalaman hutan sedang terluka dan sangat membutuhkan pertolongan. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, apa yang dikatakan teman-teman David Livingstone kepadanya? "Enggak usah ke sana, David. La pedah kam lawes. Bas kerangen melala rubia-rubia si meliar. Lanai bo perlu kari man sampaten bage dauhna 10 kilometer inganna ndai." Tapi apa yang dilakukan David Livingstone? Dia tetap pergi ke kedalaman hutan itu. Dia jalani, dia menembus hutan dalam kegelapan. Dia berusaha untuk menolong seorang budak yang sedang mengalami luka di kedalaman hutan. Dan tiba di tempat itu, apa yang terjadi? Orang tadi sudah mati. Tapi apa yang dikatakan David Livingstone? "Tidak apa-apa, saya percaya arah aku reh ndahi ia, ku tengah kerangen enda, semua orang akan melihat betapa aku mengasihi mereka. Aku mau menolong mereka, aku mau membantu mereka, aku mau menyaksikan tentang Tuhan bagi banyak orang di pedalaman Afrika ini." Meskipun banyak tantangan, mungkin hewan buas yang dia hadapi, tapi dia tetap hadapi. Tidak membuat dia undur dari pelayanan ketika banyak tantangan yang dia hadapi. Dan David Livingstone juga memperjuangkan kebebasan para budak yang ada pada waktu itu. Dan yang menjadi doa David Livingstone, apa yang dia katakan? "Tuhan, utuslah aku ke mana saja, hanya sertailah aku. Letakkan beban apa saja atasku, hanya topanglah aku. Putuskan ikatan apa saja daripadaku, kecuali ikatan yang mengikatku kepada pelayanan-Mu dan kepada hati-Mu." Ya. E maka ende David Livingstone dalam dia menyampaikan kabar baik, "Ke mana saja ku telah sedia, pimpinan Tuhan tak pernah bersalah. Dalam kota besar atau dalam rimba, jiwa sama berharga di mata-Mu." Em si jadi gegeh David Livingstone, ya, kuga Dibata si nampatisa ia i bas nehken Berita Si Meriah man nterem kalak. Seh waktuna mate David Livingstone, pemindonna maka, dikune mate pe ia. Oke, tubuhnya ini boleh diangkat, dibawa pulang ke kampung halamannya di Skotlandia. Tetapi apa yang dikatakan, "Hatiku ini, ambillah hatiku, jantungku tetap kuburkan di Afrika." E maka bagem kenca ia mate, hatinya, jantungnya ini diambil, ditanamkan di daerah Afrika. Tetapi tubuhnya dibawa kembali ke kampung halamannya. Dan tidak gampang pada masa itu, sampai 9 bulan perjalanan. Bagem kisah kehidupan David Livingstone di dalam bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Bahkan nyawanya sekalipun. Bapa nande senina ras turang i bas gelar Tuhan, kuga kita? Bagaimana kita bersaksi tentang Tuhan? Apakah ketika menghadapi tantangan sedikit langsung, "Ah, mis ndabuh kita, udahlah, nggak usah"? Jangan. Maju terus melayani Tuhan. Tantangan apa pun yang ada di depan kita, marilah yang pertama bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. Karena perintah Tuhan yang Dia sampaikan kepada kita, Matius 28 ayat 19 sampai 20, "Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa murid-Ku, baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus, dan ajarlah mereka melakukan segala yang telah Kuperintahkan kepadamu, dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman." Ya, pergi, beritakan, ajarkan. Mengajar untuk melakukan. Artinya, firman Tuhan yang kita sampaikan, kabarkan bagi banyak orang, lakukan dalam kehidupan. Jikalau tidak, Tuhan sendiri yang akan menuntutnya kepada kita, orang yang percaya kepada Tuhan. Lakukan firman Tuhan itu, menjadi saksi sampai ke ujung dunia. Yang kedua, tetap semangat bersaksi. Dalam Roma 12 ayat yang pertama, "Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan." Layanilah Tuhan. Secara pribadi, di tengah keluarga, kepada saudara-saudara, ya, kepada orang lain. Dalam pelayanan kita jangan kendor. Jangan kasih kendor, ya. Terus semangat untuk melayani Tuhan. Tantangan kai pe si ialaken kita, terus semangat melayani Tuhan. Tuhan yang menolong kita dalam pelayanan ini. Yang ketiga, 1 Korintus 15 ayat 58, "Giat selalu dalam pekerjaan Tuhan. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh. Jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia." Tidak sia-sia jerih payah kita. Ya, mari bersaksi tentang Tuhan bagi banyak orang. David Livingstone memperjuangkan hak budak di tahun 1800-an. Kita bisa melihat bagaimana, ya, kehidupan orang-orang Afrika akhirnya yang mengalami perubahan memang bukan pada masa itu. Ya, kita bisa melihat perubahan kehidupan mereka juga. Oleh karena itu, apapun tantangan yang kita hadapi dalam pelayanan, jangan takut, andalkan Tuhan, berserah kepada Tuhan, maju terus melayani Tuhan. Karena yang kita layani adalah Tuhan, bukan manusia. Kita melayani Tuhan untuk kemuliaan Tuhan, bukan kemuliaan pendeta, tidak. Bukan kemuliaan pertua diaken, tidak. Bukan kemuliaan saudara-saudari, tidak. Kemuliaan Tuhan. Jangan sombong ketika pelayanan kita sukses, tapi semakin rendah hatilah di dalam Tuhan. Rendah hatilah di dalam Tuhan. Dan layanilah Tuhan dengan sungguh-sungguh. Mari terus semangat. Naksiken Jesus ku belang-belang doni. Ertoto kita. Bujur, i bas kataNdu si enggo dengkehken kami, Tuhan. Pengasup kami saksi kerna Tuhan man nterem jelma. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita kerina tedis. Mari genduari siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Sidengkehken persembahen ende-enden pujin i bas tim doa pagi dengan judul lagu Tiap Langkahku Dipimpin Oleh Tuhan. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya memimpinku. Di tengah badai dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teduh. Tiap langkahku Aku tiba di rumah Bapa surga yang bagas. Terpuji Tuhan, arah ende-enden si enggo isehken tim doa pagi, bahwa tiap langkah kita dipimpin oleh Tuhan. Senina ras turang i bas gelar Tuhan, mari genduari seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man bandu, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1 seh 2. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 450 bagin si pemena seh peduaken. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Ayat si pemena iendeken si dilaki saja kerina. Endesken kami man bandu sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Ras-ras kita ngendekensa. Pasu-pasundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami mere persembahen bandu. Si pepulung persembahen iendeken si diberu saja kerina. Si pepulung persembahen, si endesken e man Tuhan, asa gegeh kengasupen, mari si persembahken. Kita kerina ngendekensa. dage kami, mere persembahen bandu. Ertoto kita bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat. O Bapa si ni Surga, terpujilah Kam, Tuhan. Tuhu mbelin kuasaNdu igejapken kami i bas geluh kami tep-tep wari. Terlebih i bas wari si sendah, kami mperingeti wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Tuhu enda sada perbahanen Tuhan si mbelin i bas geluh kami, kerna janji keselamaten, janji kemenangen ibereken Tuhan man kalak si erkiniteken man Tuhan. Janah i bas kerina dampar geluh kami teridah kiniteken kami man baNdu, Tuhan. Terpujilah Kam, Tuhan. Isehken kami bujur man baNdu, sabap i bas pengarak-ngarakNdu kegeluhen kami enda banci idalani kami, Tuhan. Amin gia erbage-bage tantangen kegeluhen, tekanen kegeluhen, persoalen geluh, sakit penakit, erbage-bage kiniseran, tapi la kurang pe keriahen ukur ibereken Tuhan. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, tek kal kami, Tuhan. Maka i bas kerina dampar geluh kami, Tuhan tetap nemani kami. Tuhan tetap masu-masu bangsa kami Indonesia si ikelengi kami enda. Sabap idah kami, igejap kami dame sejahtera Tuhan tetap maler ku tengah-tengah bangsa kami. Isehken kami bujur man baNdu, Tuhan. Kami enda, Tuhan, manusia si perdosa. E maka alu meteruk ukur mindo kal kami, alemilah kami i bas kerina salah dosa kami. Segelah kami metunggung i adepenNdu i bas mpenangkih pertoton syafaat pemindon kami man baNdu, Tuhan. Tuhan, ertoto kami kerna pelayanen gereja-gereja Tuhan i doni enda. Segelah tetap banci ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma. Bage pe kami kerina i tengah-tengah GBKP, khususna GBKP Runggun si Telu Sada enda. Segelah kami tetap banci ersaksi kerna Tuhan. Nehken Kata Dibata, tentu saja arah kami ngelakokenca pe i bas geluh kami. Sentudu kai si jadi kiniteken kami ras perbahanen kami, Tuhan. Adi la bage sia-sia me kami ersaksi kerna Tuhan. Sabap kiniteken kami i bas pusuh nari, iakuken kami man baNdu, Tuhan, janah e teridah i bas perbahanen geluh kami. Pengasup kami kerina, pandita, pertua, diaken, nora naras keluarga kami, pengurus Moria, Mamre, Permata, KAKR Saitun, pengurus PJJ, bage pe kerina perpulungen Tuhan, ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma. Pengasuplah kami, o Bapa, segelah kami tetap banci jadi saksi-saksi Tuhan alu mehuli i bas geluh kami. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami, o Bapa, segelah Kam si masu-masu kerina perpulungenNdu, subuk i bas usaha pendahinna, subuk i tengah-tengah jabu, kerna anak-anak kami kerinana si sekolah denga, tutus atena ndalani persekolahen, si sangana mengikuti ujian kenaikan kelas, ujian akhir semester, si sangana mempersiapkan diri guna ngikuti ujian guna banci masuk perguruan tinggi, sekolah si i japa pe ituju anak-anak kami. Tuhan, sampatilah anak-anak kami kerina, pasu-pasulah Bapa. Si lit i bas keadaan sakit, pinakit, petetap Kam ukurna, Tuhan. Bereken kemalemen si rehna i bas Kam nari, Tuhan. Sehat mejuah-juah i teruh perkuah ate Tuhan saja. Totoken kami terkhusus panitia rangkaian Paskah. Kam si masu-masu i bas kerina pelayanen si enggo ilakokenna seh paksa genduari enda. Tek kami, Tuhan, kerina upaya si enggo ilakoken, seh maka banci erdalan alu mehuli rangkaian Paskah kami i tengah runggun enda. Menaken i bas kami erbahan Minggu Palmarum, seh pe ku bas wari si sendah, kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Tek kami bekas pasu-pasu Tuhan erdalan alu mehuli. Bujur Bapa, sampati kami tetap setia erkiniteken man Tuhan, ersaksi kerna Tuhan man nterem jelma. Dage idalani kami me kegeluhen kami tep-tep wari, pengasup kami tetap jadi saksi Tuhan man nterem jelma. Endam pertoton kami, Bapa, bage pe persembahen si enggo ipepulung kami ndai, alokenndu, Tuhan, jadi persembahen si ngena ate Tuhan saja. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Seh kita ku bas nehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda. Janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. Lanai aru ateku, lanai aku mbiar, sebab geluhku enggo ijaminindu, Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku, ngikutken dalan si enggo ibenakenndu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia arah ende-endenta. Kitap Ende-enden nomor 327, bagin si pemena ras peduaken. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi, Ia tetap si ngkawali. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Tuhan Dibata si nemani, kabengna ciling gemenndu, pedahna pangan tendindu. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Seh jumpa kita jumpa ka, Dibata si pejumpa kita. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Jesus man ajar-ajar ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajar Dibata, janah nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Tes. Senina ras turang si kelengi Tuhan Yesus Kristus, man kam panitia Paskah sektor Ulumbul, lit atendu ngerana? La lit, bujur. Ya, sitatap kos kemuhenta. Ntah lit temanta si mbaru? Bujur. Mari, sipesikap ukurta bas saat teduhta, bas ingan kundulta sekalak-sekalak, saat teduh ibenaken. Saat teduh enggo dung. Panitia Paskah enggo nikapken inementa arah lebe i bas gelar Tuhan Yesus, enggo banci sinem.